Нош ик ми, куинь Светъёс, ӧтиськом тӥледды куное. Милям студиямы котькуд дась пумитаны йӧно, чебер адямиосты. Мон понна чебер адями со сыӵе адями, кудӥз инкуазен сётэм быгатонлыкъёссэ котыр ласянь но капчиен возьматыны быгатэ. Мыняны-а, эктыны-а, кырӟаны-а, улонтӥ вамышъяны-а. Вот туннэ куномы ӵапак сыӵеосыз пӧлы пыре мынам. И сыӵе учкем но, куаразэ но кулэм потэ ини. Ӟечбуресь, Геннадий Васильевич. Ӟечбуресь, Светъёс. Света туж умой вераз, мыняны но быгатэ шуыса. Но. Тӥляд вот пальпотонды, Геннадий Васильевич, котькыӵе измем сюлэмез но шунтоз, небӟытоз дыр кадь потэ мыным. Ачим ик небӟыса кошки маке. Вот зэм но, сыӵе адямиос вань, кудъёссэ толалтэен ӵошатыны луэ, кудъёссэ гужемен, сӥзьылэн. Вот Геннадий Васильевич адӟемъя, тулыс. Озьы ик потэ-а? Тулыс. Зэмзэ но. Ну, тулыс, котькуд ӟеч мылкыд. И тулыс ик потӥськом. Котькуд жингрес куара. Ну, тау, тау, тау. Сцена вылэ ик потӥз ке, мыняз ке, номыр но кулэ ӧвӧл ни кадь, ведь. Ну, типа, асьтэос яратӥськоды-а тулысэз? Мон малпасько, кызьы, кин уг яраты со тулысэз. Ну, кин ке но уг яраты, шуэ, ой, пе, сыӵе куазь, дэри. Мон туж яратӥсько тулысэз. Мар ке шуоно, тол бере, сыӵе вакчи нуналъёс бере, сыӵе нунал будыны кутске ведь, кузьгес луэ, кыӵе ке мар ке, инкуазьлэн, кызьы шуод ай, зыныз ик тулыс, тулыс мар ке. Соин ик юнме уг шуо, мартовский кот. Вазь, да, мартовский. Ну, мон мартовский ӧвӧл. Милям коллективын туж трос мартовский котъёс. Ну, озьы ке но, мон малпасько, тӥляд туж шонер дыр лэсьтэмын кузпалды но театрады ужа шуыса, малы ке шуоно, ну, учкисьёс пӧлын синмаськисьёс трос гинэ луэ дыр. Нылкышноос пӧлын уката но. Ой-ой-ой. Со туж умой ук со, синмасько ке. Ну, вал-а сыӵе вакытъёс, куке, ну, сыӵе вожан мылкыдъёс но кылдылӥзы? Ну, вожаны мон уг вожаськы. А кузпалды? Нош тӥледыз? А, ну, милемыз мон, ну, тоже уг вожа со вообще-то. Тодэ, тодэ со, шунытэз тырмоз. Конечно, артистэз кин гинэ но уг яраты, наверное, мон малпасько со. Если ваньзы вожан кутскид ке, кызьы со, мар со, кыӵе улон луоз со. Ну, артистлы синмаськыны кулэ дыр, ведь со артистлэн, ну, быгатэмезлэн, азинлыкезлэн одӥгез тодметэз дыр, солы синмасько, сое ярато ке. Ну, синмасько но, собере шуо, вот, туж капчи, вот, улонзы соослэн, шуо. Мар соос, кырӟало но, эктыло но, и всё, мар соослэн. Артистлэн сыӵе ик ужпумез капчи луыны, вот, адямилы капчи мед потоз, аслаз но улонэз капчигес мед потоз, ведь. Ну, артист секыт луиз ке, кин учкемез потоз солэн? Конечно, вот адями, ну, учкисько, сцена вылэ потэ на адями. Со, во-первых, кызьы шуод ай, нырысь верано ке, со адями лыктэ тон шоры учкыны, коньдон тырыса лыктэ ук. Со шуод-а, мар-а. И в любом случае, тазьы астэ возьматыны кулэ, только если тынад кыӵе ке куректон, сюлмад кыӵе ке вань ке но, тон сое возьматыны кулэ ӧвӧл. Адями мед учкоз, тон, тынад дунне вылын тынад, тон самой сыӵе шудо, шудо адями шуыса. Собере ӵемысь артист со сыӵе вань чебер малпанъёссэ бордаз лякъё, ведь сыӵеен адӟо ни адямиос, тани нылкышноос, шуом, вот сыӵе воргорон со. Медаз ни уродэз адӟиськы, вань ке но со, вань-а тӥляд урод сямъёсты? Сыӵе мусо гинэ юаз со. Да, вот, ну. Но тулысэз тӥ яратӥськоды бакча уж понна но, шуиськоды, ведь тӥляд бакчады пе туж чебер. Кыӵе чебер бакчаез. Ку гинэ мыном шуыса. Тани ми апрель толэзе кошкиськом, отын сэре октябрь толэзёзь мар улӥськом отын. Уже но ветлӥськом отысен, татчы. Татын городын почти тазьы пыраса гинэ потӥськом, и всё. Куноян пыраськоды дорады? Ну, так, да, учкыны но, мар но. Асьтэ киын лэсьтэмын-а ваньмыз, коркады? Ваньмыз асьме киын. Мукетыз. Вот. Мынам со хобби кадь шуод-а, мар-а, ну, кызьы шуод ай. Геннадий Васильевич возьматъяз, куке ми клип лэсьтыны ветлӥм ук-а. Отын зэмзэ но сыӵе улваё писпуосты соос конгыръяллям. 33 таӵе тани бадӟымесь кызьпу, арын соос тӥни 33. Сайкиды, о. Бадӟымъёсыз гинэ со вал. Пичиоссэ мон ӧй лыдъя ни. И солэсь лэсьтӥды убоос. Выжыкыл. Выжыкыл, о. Кызьы пӧрмиз, пӧрмиз ни. Кытысь? И туж кузпалды, мон зарни ки шуысал сое. Сыӵе убооссы но соослэн сомында ик ӧвӧл кадь. Ну, туж культурно, аккуратно. Дизайнер дыр со, инкуазен сётэмез. Озьы-а, мар-а? И сыӵе чебересь отын сомында сяськаос, тӥни та быдӟаесь кубиста уд оске. Кубистаос ми чисто тазьы, кӧня ке гинэ, тазьы. Ну. Асьме понна гинэ мед тазьы сиыны но, мар но чуть-чуть. Но ми, кызьы шуод ай, тани трос ветлӥськом ук. Трос ветлӥськом, адӟиськом, учкиськом, кытын кыӵе, мар, кызьы, и дорын но сыӵегес инты лэсьтэм потэ, таӵе пичи гинэ, но со умой, туж чебер мед луоз. Сюлэмдэ кыскись. Сюлмез мед буйгатоз, шуод-а, мар-а, мед отчы лыктэм мед потоз, кызьы ке, вот. Ну, сыӵе тӥни инты. Шутэтскон инты. Шутэтскон инты. Лул шутэтскон. Ну, шутэтскон инты шуса, отын туж трос ужаны кулэ. Шутэтскон, луллы. О, йыр шутэтске, ки ужа. Гужемез туж яратӥсько. Гужемез, наверно, ваньзы ярато тоже. Сяська. Тулыс, гужем, ну, каждый, даже, кызьы шуод, гужемлэн но, сӥзьыллэн но, тулыслэн но аслаз чеберез, аслаз пӧртэмлыкез, аслаз чеберлыкез вань. Ну вот тулыс шуиды тӥ, ӟеч мылкыд, ваньмыз сайка улӟе, тулыс со бакча, отын но улон улӟе, о ведь, сайка, эшшо мар на тӥ понна тулыс? Тулыс, тулыс со, тулыс мон понна оскон, тулыс со, тулыс вуиз, нош тулыс вуиз. Нош, вуиз тулыс, ну, льӧмпуос улӟо. Озьы, льӧмпуос, да. Ну, ужез азьланьтымон, кыӵе ке марым сыӵе малпаськонъёс лыкто, кыӵе ке кырӟанъёс, может, кыӵе ке пӧрмоз сыӵе. Тани вашкала дыръя юнме шорысьёс кутске дыр вал ук ар удмуртъёс понна, тани тулысысен. Ну, удмуртъёс понна гинэ но ӧвӧл, трос калыкъёслэн со. Конечно, тани малпаса асьме, тулыс уже, если басьтоно ке колхозникъёслэсь, соослэн туж бадӟым со кутске, вот, ужъёссы ведь. Ну, тулыс со мон понна, кидыс куштӥськод, кызьы тон кидысэз куштӥд-а, ведь сэре сӥзьыл сое уже. Аралод. Вот, ваньмыз, мыным озьы потэ мар ке, кызьы ке. Ваньмызлэн кутсконэз. Мае ке кизиськод. Да, вот со кутскон кыӵе ке тулыс, ну, сыӵе тӥни потэ мар ке. Ӟечлыко кидыс кизиськод, но собере ваньбур емышсэ басьтӥськод ни. Мае кизид, кызьы кизид, сое сэре аралод. Вот, Геннадий Васильевич, тани тӥ котьку но сыӵе быгатӥськоды синмаськымон дӥсяськыны. Тӥляд кузпалды юрттэ-а, яке тӥляд асьтэлэн со, ну, будэтэмын? Шӧдонды. Кузпал, конечно, туж трос, всё-таки тазьы кузпаллэсь зависит, что там. Лыдэ басьтӥськоды ни, солэсь дэмлан. Конечно. Со тазьы вера, тросэз, конечно. Дэремъёс со басья, галстукъёс. А? Дэрем, галстук со басья кузпалды? Ӧвӧл, ми ачимес, ну, ӵош ми ветлӥськом. Мон учкисько со шоры, кызьы мар басьтоно ке, яра-а, уг-а, со но мон шоры учке. Давай тазьы басьтом, шуэ, тазьы, тазьы. Ог-огдылы кельшиськоды. Ну, кельшиз ке, басьтом. Нош тӥледлы... Ай, магазинэз тӥни ветлыны дыр ӧвӧл. Али гинэ гастрольысь бертӥм тоже, толон. Ну, чебер дӥсяськем кышномурт ваньмызлы дыр йӧтэ син шораз, но маиз понна нырысь ик дунъяськоды кышномуртэз? Кыӵе кышномурт тӥледлы чебер потэ? Кышномуртлэн пуштросэз мед чебер луоз. А кызьы сое адӟоно? Со, тани кызьы адӟоно, ну, сое, мон малпаса, мон тазьы, если малпаса верано ке, кудӥз ке со сразу адске, а кудӥз со пушкын отын сое тодыны кулэ, берлогес. А ми чебересь-а? Ай, ну ты прямо. Тулыс, конечно. Вазь чебересь, елочка, это ик чебересь. Тулыс, ми понна, нылкышноос понна со эшшо 8-тӥ март но. Тани арня ортчыса вуоз ни. Ваньмы, ну, кин ке шуэ, вань сыӵе но нылкышноос, кудӥз шуэ, мон уг лыдъяськы сое праздникен, нылкышно понна котькуд нунал праздник шуыса верасьёс но вань. Ой, ведь озьы ке но 8-тӥ мартэ ми котькудмы лушкем ке но возьмаськом, кыӵе ке но, ну, туж ӟеч кузьымез-а, кылъёсты-а, сяська, шунытсэ, чеберзэ, ну, витемтэ шорысьсэ, о, мар ке но мед луоз шуыса. Тӥ яратӥськоды-а мар ке, кыӵе ке но, шуом, праздник лэсьтыны, витемтэ шорысь, праздник кузьым лэсьтыны, лэсьтылыны нылкышноослы яке кышнодылы. Кин уг яраты меда сое, мон уг тодӥськы, но мынам, конечно, кыӵе ке неожиданный сыӵе марымъёс, мар ке, мон шуисько, айда татчы пыралом, учком сое, и тае тани басьтом. Или мар ке мукет, или, ну, сяська, или мукет. Но ми тазьы малпаськом, вот, если Вань на тямысэтӥ март ещё 23 февраля. Вань. Соиз на вань ук ай. Тӥледлы басьтӥськоды мар кузьмазы, тӥледлы 23-тӥ. Нет, ну, ми тазьы шуиськом, чтоб со главный мед луоз, асьме улонын кулэ, мар ке со, арбери, мар ке. Арбери, кулэ арбери мед луоз. А кулэзэ нуналлы быдэ басьтыны луэ, нош празднике возьмано, маиз, оло, сокем кулэ но ӧвӧл, но туж потэ. Ну, чебер. Ну, чебер мед луоз. Эке ческытзы но. Ну, мынам кузпалы со ачиз тазьы, марым, солы трос вераны кулэ ӧвӧл. Если со яраз ке, о ведь, мон басьтӥсько, значит, солы кулэ. Кулэ. Вот лек адямиос. А если кулэ ке, ну, тазьы можно, кызьы шуод, обойтись. Чиданы? Чиданы, чиданы можно ке. Конечно, со, может, давай басьтом, айда. Нет, тазьы ум басьты. Практичной. Ага. Лек адямиос вераллям, 23-тӥ тулыспал, пе, со нылкышно понна, о ведь, 8-тӥ мартэ лэсьтэм, понэм инвестициос. Тӥ чакласькоды-а, мар кузьмаз тӥледлы кузпалды 23-тӥ тулыспалэ? Ми, чаклан, лыдъян понна 8-тӥ март праздникез. Пунэмзэ берыктыны. Мынам тазьы верам потэ, но со кузпал, со, ладно, со ми коллективен, мынам ещё верам потэ. Ми коллективен котьку но 23-тӥ феврале и 8-тӥ мартэ сыӵе лэсьтӥськом, огъя праздник, огъя праздник. Ну, азьло отдельно, 23-тӥ но 8-тӥ мартэ отдельно лэсьтӥськом вал. Али, мар ке, сое секытгес, ну, не то что секытгес, дыр ӧвӧл. 23-тӥ февральысен 8-тӥ мартозь туж ӧжыт дыр кыле. Соин нылъёслэн, ну, сыӵе ми программа лэсьтӥськом, кызьы шуод ай, со концерт выллем шуод а, мар-а, ог-огмес, мар ке, асьтэос понна. Асьме понна, чисто асьме понна. Со туж интересно ортчылэ. Милям даже гожтэммы вань отын, маръёсын, кутскем дыръя тазьы учкиськод и вообще туж тунсыко со, интересно. А, Геннадий Васильевич, тани, тӥ шуиды, нылъёстэс отын кырӟанъёсын, концертъёсын шулдыртӥськоды, а туннэ ми понна тӥляд кырӟанды вань-а? А, вань, али мынам, ну, ужын со, кырӟанъёс, одӥгез ӟуч кырӟан, одӥгез удмурт кырӟан, али кемась ӧвӧл совсем та нуналъёсы шуод а, но одӥг куплетсэ можно кырӟаны. А, сейчас, дугды. Ой, кытчы уӵы лобӟитон, вож-вож арама дурысь, ведь пинал льӧмпу малпаз ук ялан, ялан тон сярысь. Ведь пинал льӧмпу малпаз ук ялан, ялан тон сярысь. Вот одӥгез сыӵе тӥни. Со пӧрмогес лэсьтыны кулэ. А ӟучез сыӵе. Озьы ик асьтэлэн кылъёсты, крезьгурез? А? Асьтэлэн кылъёсты, крезьгурез? Гурез, гурез. А кылъёсыз таиз Белоноговлэн вал. А соиз мон понна выль кылбурчи со, Игорь Агапов, асьме татын улэ, Ижевский со. Вот, кызьы ке мон сое тазьы шедьтӥ, кылбурзэ случайно шуод а, тазьы. Син шоры йӧтӥз. Да, и учки но, мон малпасько, гожтоно мар ке. Ну, тазьы нимаське: «На Чёрном море, в цветном узоре судьба свела нас на берегу. Звезда упала, ты загадала на небосклоне свою мечту. За океаном чужие страны, и только манят огни портов, огни сигналят. Ах, свети, свети, зачем так рано пришла любовь? Они сигналят. Ах, свети, свети, зачем так рано пришла любовь? Пам-пам». Геннадий Васильевич, туж бадӟым тау тулыс мылкыд кузьмамдылы милемлы. Ми ещё но пушимы, тани ми туннэ куиньнамы ик сяськаосын. Мон тазьы учкыса уже шӧдӥсько, пушиськоды шуса, чебергес, чебергес шуиськоды шуса. Тау бадӟым. Март азьпалан паськиськом. Тау, тӥледыз ӟечкыласьком, ваньзэ. Кылбуръёс, кырӟанъёс котьку но мед вордӥськозы и котьку но мед быгатоды адямиослы кузьманы сыӵе шумпотон. Тау. Нош та сюлэмез шунтӥсь пальпотонды котьку мед луоз тӥледын. Но милемын но. Тау бадӟым. Кырӟанъёсты пыр та мылкыдъёстэс кузьмалэ ӵемгес нылкышноос, котьку но мед синмаськозы. Мылкыдъёссы мед лыптозы. Улонэз. Ой, мон кулӥ, мон синмаськи. Тау, Геннадий Васильевич. Тау, тау. Тау. Мон бакчаям мерто пинал льӧмпу, арлы быдэ со мед сяськаялоз, шорт дэремзэ вылаз дӥсяллякуз, со тусбуйдэ тодам вайытылоз. Шорт дэремзэ вылаз дӥсяллякуз, со тусбуйдэ тодам вайытылоз. Эшшо отчы мерто весь крес кызьпу, тулыс куазен со мед куаръяськылоз, шуныт тӧлъя мыным йыбырттыкуз, со мугордэ тодам вайытылоз. Мон собере кизён сяськаос, быдэс гожем монэ вешалозы, котькуд ӵукна но ӝытазе соос ымдуръёстэ тодам вайытозы. Мон бакчаям мерто пинал льӧмпу, арлы быдэ со мед сяськаялоз, шорт дэремзэ вылаз дӥсяллякуз, со тусбуйдэ тодам вайытылоз. Со тусбуйдэ тодам вайытылоз. Кудьма ке но нылъёс, зэм но, тани кырӟанлэн бадӟым ик кужымез, кырӟан котьку адямиез вылэгес ӝутэ кадь, бурдъёс кыӵе ке но сётэ, чылкытатэ. Вот чылкытатон сярысь азьланьтоно. Эх, Бикузинмы кырӟасал ке со интернетсэ, кырӟаса верасал ке. Света, Бикузин, со чем кадь иворъёс ортчысалзы. Со серьёзной адями Бикузин, Саша. Соин ик мед вералоз иворъёссэ озьы, кызьы солы яра, кызьы со быгатэ. Кызьы солы тупа. Озьы. Ӟечбуресь, матысь минутъёсы ӵектӥсько интернет иворъёсын тодматскыны. Туннэ 3-тӥ южтолэзь, писательлэн дунневыл нуналэз. Яке та нунал матэктэмен, яке озьы тулыс шӧдӥське, но син азе трос гинэ кылбур чуръёс шедьыны кутскизы. Кылсярысь, «Одноклассники» сайтын куд-ог мынам туспуктэмъёсылы рифмаен гожтэм комментариосты адӟыны быгатӥськоды. Бадӟым оштолэзе ортчоно Бадӟым удмурт диктант сярысь кылбур гожтӥз Любовь Васильева. Писательлэн дунневыл нуналэзлы сӥзьыса, мынам но кылбураны мылкыды бурдъяськиз. Но кызьы бурдъяськиз, озьы ик быриз. Кылбур гожъяны удысэз кельтом быгатӥсь адямиослы, кылсярысь, артистъёслы. Та арняе Контактын выль группа кылдӥз — «Удмурт рок». Озьы оштолэзе «Гаруда» группа 5 ар тырмонзэ пусъе. Нош эстрадае кырӟасьёс вазьгес люкасько. Кырӟасьёс нош ик «Зарни перепеч» вожвылъяськонэ пыриськозы. Кылем аре ик та ужрад пумысен мынам трос юанъёс вал ини. Трос валантэмез но: Россия эстрадаын, кылсярысь, вань «Золотой граммофон», пӧртэм пумо премиос но арлэн кырӟанэз номинациос. Удмуртъёс нош тужгес но усто кырӟасьёслы перепеч ним сёто. Нош со сокем серем медам кылӥськы шуыса ватсазы на зарни. Вот и луиз «Зарни перепеч» конкурс. Чебер кылӥське ук. Удмурт Элькунысь дано артист, Россиысь сӥё-дано артист, Дэбес ёрослэн дано улосчиез но «Зарни перепеч» премилэн лауреатэз. Вакчиятыса вераны луэ ЗП. Вань ЗП-осты, сӥё но даноосты адӟыны быгатоды озьы ик гужем Гербер праздникын. Ортчоз со Алнаш ёросын. Мар аспӧртэмез но тунсыкоез луоз отын, вералом матысь выпускъёсамы. Рос-прос тодмо ӧвӧл на, нош вераськонъёс пӧзё ини. Малпасько, Гербераз но ӝуксы озьы ик пӧзёз. Нош бератаз вакчияк ялон. «Мынам Удмуртиысь» ужтэмъёс малпазы удмурт интернетын валасьтэм адямиослы нимысьтыз юрттэт поттыны. Луоз со огшоры азбука выллем. Котькуд буква возьматоз удмнетысь удмурт сайтэз яке соин герӟаськем ивортонэз. Дась ни А но Я букваос. Ӵектэ асьтэлэсь малпанъёстэс, келялэ милемлы почтаямы. Таин понна мынам ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске, тулыс нуналъёстэс ӟеч ортчытэ. Нылпи, тон монэ, туганэ, возьы вылэ вож турын ӵужаку. Берпумзэ чупаля пальёсме, тэль сьӧры тыр толэзь ӝужаку. Берпумзэ чупаля пальёсме, тэль сьӧрысь тыр толэзь пуксьыку. Тон шуид вал: учкылы зырме, учкылы синъёсты, жадьытозь. Тон шуид вал: яраты монэ, яраты сюлэмыд кысытозь. Тон эн учкы, учкы мон шоры, эн ысэ мынэсьтым сюлэмме. Пӧяськод, кожаськод тон монэ, пӧяськод аслэсьтыд сюлэмдэ. Пӧяськод, кожаськод тон монэ, пӧяськод аслэсьтыд сюлэмдэ. Туж ик мусо, чебер тусбуен, ветлыку кадь улэсь син азям. Сад пӧлын кырӟаллям куарае, котьку но улэ пель сьӧрам. Сад пӧлын кырӟаллям куарае, али но чузъяське пель сьӧрам. Ӟукчи шур дуре васькыса, кырӟаса келялляй мезе. Вир арган куарадэ кыльгатӥз та пинал мӧзмем но сюлэмме. Вир арган куараед буйгатӥз мынэсьтым мӧзмем но сюлэмме. Нокинэн но сырантэм но воштонтэм Любовь Быкова. Гажано учкисьёс, мон, Светлана Кибардина, туж шумпотыса ортчытӥ та чассэ тӥледын ӵош. Зэмзэ но, сыӵе куноосын кызьы уд шумпоты. Дано адямиос. Мон, Светлана Белых, туж шумпотӥсько тулыслэн вуэмезлы, кыӵе ке но кырӟась, шумпотӥсь, улонлы шумпотӥсь мылкыдъёс улӟо. Таӵе ик мылкыдъёсты сӥзисько тӥледлы но, мед бурдъялозы соос тӥледыз ӟечезлы. Мон, Светлана Пикулева, сӥзисько тӥледлы асьтэлы оскон, гажано кылзӥсьёс. Туннэ оскыса, йӧно вамыштӥмы ке улон сюрес кузя, ӵуказе нуналмы но сыӵе ик луоз, йӧно но чебер. Соин ик оски асьтэлы но яратэматэсь адямиостэс. Тулыс но, гужем но, сӥзьыл но, толалтэ но. Тазалык сӥзь на. Таза луэ.